بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца аварагасул МигӀражалъул бугоха бицуна. Ва Жабраил малаик аварагун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цӀудив вахиналъул бицунелъул танан ккун букӀана нилъеца Сидратул Мунтагьаялде. Аварагги ва аварагги Жабраил малаикги щвараб бакӀалъха. Гьениб ккун букӀана, гьелъ буго нилъеца бицанха цебесеб дарсида Сидратул Мунтагьа щиб жоялда. Гьадуб аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб Сидратул Мунтагьа, гьеб гъветӀ букӀанила тӀаса гьедин бахчун, гьелда тӀад рукӀанила гьал цо пилон цӀа бакараб мехалъ, цӀалда цоян сверсуд варша, гӀурусалъ мотылёкила абухъулди. Гьал рукӀанила гъолда тӀад меседил. Гьелда сверун хайб, тӀаса гъол сверун биккун, гьаб Сидратул Мунтагьа. Гьединго гьенир рукӀала, гьединго сверун биккун малаикзаби, щибаб гьеб Сидратул Мунтагьа, гьеб гъветӀалда чан тӀамах батаниги, гьеб щибаб тӀамахалда малаик авараг Аллагьасе тасбихӀ гьабун. Цоги цо тайпа малаикзабазул букӀанила, кьер малаикзабазул, гьединанго гьеб сверун кколел жедеца, гьеб Сидратул Мунтагьаха, гьеб сверун кколел гъол цо бакӀалъе тӀаде цо гӀемерал гъудул рукӀунаша чӀайрал ракӀарун, гьадиланги гъол сверунги ккол гъудуца гьадилан. Гьелъ гьенире рачӀунел рукӀанила гьеб кьер малаикзабазул, гьеб Сидратул Мунтагьа бихьизе гӀащикълъунха, гьелдасан баракат тӀалаб гьабун, гьелде зиярат гьабун бачӀунеб цо къокъаги букӀанила, гӀадамаца гьаб дуниялда КагӀбаялде зиярат гьабулеб гӀадилан. Гьанже аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, гьеб Сидратул Мунтагьаялда аскӀовги гьав Жабраил малаик вихьула, Аллагьас гьеб жиндир вижараб сураталда. Нилъеца цебе бицун букӀана, дова вахӀю рещтӀунеб мехалъ, цӀудуе валагьарав чиясдаги добаги бихьана унго-унгояб сипаталда, сураталда, Жабраил малаик гьанивги вихьула аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, жиндир 600 000 кваркьи бугев. Гьеб цо кваркьи Жабраил малаикас, цо кваркьиялъ гьаб кинабниги бакъ баккулеб, бакъ рехулеб, бихьулебщинаб бакӀ бахчулеб. 600 000 гьединаб кваркьи букӀанила гьесул, Жабраил малаикасул. Гьеб щибаб кваркьиялдасаги гъенела рукӀанила гъол батӀа-батӀал украшениябиха, гъобжоялъул, жемчугалъул, якъуталъул, бецин щибаб гъобжоялдаса рукӀанила гъенела гьесул кваркьиялдасаха, гьедигӀанги гӀемер рукӀанила Аллагьасда гурони гьезул рикӀкӀен лъаларебха. Гьеб Сидратул Мунтагьа гьединго тӀасан, уже гьеб гъотӀада тӀад, гъобги ккун, гъобги бахчун, гӀадилан хеда тӀад чӀун гьединго накьги бугила, бугоанила. Гьанже гьениса живги, Жабраил малаик живги анила тӀаде абуго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел накӀкӀулъе анила, гьеб Сидратул Мунтагьада тӀад бугебха. Гьеб накӀкӀулъа тӀаде гъо муставайила абулеб бакӀ, нилъеца бицун букӀараб гьадаре щвезегӀан. Гьеб мустава, гьеб накӀкӀада тӀад бугеб ва Сидратул Мунтагьалда бугеб, тӀад бугеб накӀкӀ, гъода тӀад бугеб бакӀ бугила муставайила абулеб бакӀалха. Гьениб аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб Аллагьасул къадарал хъвалеб къалмазул гьаракь. Малаикзабаца хӀалтӀизарулги къалма Аллагьасул къадар хъвалелха, букӀинан дуниялда лъугьунеб жо хъвалеб, гьеб бихьанила аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб гьаракь анила гьеб бакӀалъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаха. Гьеб малаикзабаца хъвалебгиха. Цоги риваяталда абулаго, гьаб буго гьениве щвезан анила Жабраил малаик аварагун хай, Сидратул Мунтагьа тӀад бугеб накӀкӀалде тӀадеха анила. Цоги риваяталда абулаго, гъоб Сидратул Мунтагьалде щвезегӀан анила авараг гъожоха, Жабраил малаик живгун, цин риваяталда абулаго, жал анила гьеб анкьаб зобалдасаха. Анкьаб зобалде тӀаде анила, гьениб букӀанила цо гӀор, гьеб анкьаб зобалда тӀадха. Абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀад цо гьадинаб палатка гӀадинаб тӀокъовги бугеб жинда якъуталъулги гьал жемчугазулгиха жинда бугеб. Гьеб гӀоралда тӀад букӀанила гӀурччинаб хӀинчӀ, жинда гьединаб хӀинчӀ берцинаб бихьун букӀинчӀебха. Жабраилас абунила, гьаб бугила Кавсар, БетӀергьан Аллагьас дуе кьураб. аяталда абулеб, дица дуе кавсар кьунила абураха. Гьаб риваятги буго, гьениб гьеб бихьанила гьезда абураха. Гьенир рукӀанила цинги гьеб гӀоралда аскӀор гъоб гьекъезе ругел гъоб стакаби, меседалъулги гӀарцулги. Гьебги инаб букӀанила, гьанже лъеда гъоркь ганчӀал рукӀуна, ханлъеда гӀор чвахулеб баз ганчӀал рукӀуна, гьелъул ганчӀал гӀадлан гьенир рукӀанила гъоб кускал якъуталъул, изумрудалъул рукӀанила гьенирха. Гьелъул гьеб лъимги букӀанила рахьалдаса хъахӀаб. Жинца гьеб, гьениса гьеб стаканги босун, гьениса гъоб стакан цӀураб лъим босанила, гьекъанила жинца гьеб, аварагас бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьеб букӀанила гъоб гьоцӀоялдаса гьуинаб, миск, аб духиялдаса берцинаб махӀги бугеб. Гьединаб риваятги буго, анкьаб гъозобалда тӀад гьеб батанила жидедалха. Нилъеца гьаб бицанха, алжаналъулги бугила гьаб гӀорила абураха, гьаб кавсар нилъеца бицараха. Гьеб гьаб риваят бугоха динаб. Гьанже гьаб Сидратул Мунтагьа, гьаб гъотӀоде цӀар, гьеб бакӀалде щайила цӀар лъурабила абураб меца, гьалъул бицунеб буго Сидратул Мунтагьа, цо мунтагьайила абураб жоха, пределила абураб жо. Цо жоялъул гӀорхъи доб батӀа пределила абураб жо буго. Гьединаб цӀелде цӀар лъеялъе вообще бугила, хӀикмат бугила, гъол муъминзабазул рухӀал гьелде щвезегӀан рахунила. Гъол чорхолъа батӀалъараб мехалъ рухӀха, гъоб цее лъугьунила гъодин цӀарха. Гъоб алъул ахир, гъоб предел зодибе гъоб рухӀ бахунеб бакӀ гъоб букӀиналъха. Цоги бицунебго, цоги, гъов Жабраил малаик, гӀалайгьиссалам, жиндирго макъамалде щвараб мехалъ, гьесул макъам Сидратул Мунтагьа. Гьеле анкьаб гъозо тӀад бугеб Сидратул Мунтагьаялде щвараб мехалъ, Жабраил малаикас абунила аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьанчи мун айилаха, гьанчи мун айила дурго БетӀергьанго дандчӀвазе абунила аварагасде. Гьаб жиндир макъам буго, гьаб бакӀ жинца бахине бегьуларо, Сидратул Мунтагьаялде щвараб мехалъха. Гьагъаб бакӀалъа живцинги, гъоле гъоб Сидратул Мунтагьаялда бугеб тӀад бугеб накӀкӀ, гъоб сверун гъове жаниве лъугьанилаха жо. Гъоб нур гӀадаб гъоб накӀкӀалде, гъоб накӀкӀги нилъер гьадуб бецӀа гуроха, нур гӀадаб жо букӀанила гъоб накӀкӀха. Гъоде жаниве жо лъугьанила, гъове жаниве жо витӀанила Жабраил малаикасха. Абулебго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьедин абуна жинде Жабраил малаикас. Мукъатилдасан бицунебго, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Жабраил малаик жив вукӀун анила жиндирго ахирисеб хӀижаб пардавалде щвезегӀан, жиндирго пардав башлагьулеб бакӀалде щвезегӀан Жабраил малаикасаха. Гьебги бугилаха, уже Жабраил малаикасевги пардав дальше ине бегьуларо Сидратул Мунтагьа нилъеца гьеб абураха. Гьебмехалъ Жабраил малаикас аварагасде абунила: «Цевехун айла, я МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам». Аварагас абулебго, жив цевехун анила. Жив щванила цевехун айла абураб мехалъ цо тахиде. Гьебги меседил бугоанила, гьелда тӀадги тӀамураб жо бугоанила, гъоб алжаналдаса бачӀараб дарай бугоанила тӀад тӀамуха, гъоб простынь гӀадаб жоха, нилъеда бичӀчӀине бицунеб жоха. Цинги Жабраилас ахӀанила цинги, гьаракь абуна, гъоб жинда нахъасан уже: «Я МухӀаммад, БетӀергьан Аллагьас мун веццулев вуго. Мун гьев БетӀергьан Аллагьасухъ гӀенекке, мун гьесие мутӀигӀлъе, мун гьев БетӀергьан Аллагьасул каламалъухъаги хӀинкъуге». Жив лъугьанила цинги Аллагь веццизе. ТасбихӀ бачинеха, Аллагь веццизе лъугьанила жив. Цинги гьелеб, гьев гьенисан унханца нилъеца бицараб накӀкӀ гъоло нур гьагъалъулъ доб бахараб мехалъ гьадиланго къаламазул гьаракь рагьуна аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, хъвалеб, къадараб хъвалеб, гьеб нуралда хадуб, гьеб муставайилан абураб бакӀалда хадуб, уже цинги гӀарш, авараг араб дальше, хадуб уже Рафрафилан абулеб бакӀал, хадуб БетӀергьан Аллагь вихьи, БетӀергьан Аллагьасул хитӀаб рагӀин. Гьениса дальше авараг араха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цоги риваяталда абулаго, гъов Жабраил малаик гъова Сидратул Мунтагьалда чӀараб мехалъ, аварагас абунила Жабраил малаикасде: «Гьадинаб бакӀалъищила гьалмагъас гьалмагъ толев, дуца жо дунго щайила витӀулаго дальшеха», гьедин абун гъос. Жабраил малаикас цинги жаваб гьабунила аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе: «Жинца гьале гьаб бакӀал бахун жив цевехун ани, жив вухӀулила». Аварагас абуна цинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «Я Жибрил, дур хӀажатго бугеби БетӀергьан Аллагьасде дица гьаризе?» Жабраил малаикас абуна: «Я МухӀаммад, дуца БетӀергьан Аллагьасде гьарейила, жинде рес кьейил, жиндир гьал куркьби тӀиритӀизе сираталда тӀад дур умматалъе, дур уммат жиндир куркьуда тӀасан ин». Дуца гьеб гьарила БетӀергьанас. Хадуб гьединанго гъоваса анила, абулаго аварагас, цинги гъоб нуралъулъе лъугьанила жив, гъове витӀанила, гъоб тӀадуги, гъоб Сидратул тӀадуги нахъ гьадибги нурха. Гьагъадилан цинги Аллагьасдаги гьасдаги гьоркьобги 70 000 гьагъаб гьардав, гьагъаб гьардав жинца баханила, абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьардав биххунха анила, гьел пардавалги, цо нилъеда гьадин ракӀалде кколел гӀадинал пардавал гурелила ругел, гьеб Аллагьасдаги гьоркьоб пардавалха, 70 000 пардав, гьеб жинца гьениб баханила. Гьеб цо пардавалъул бицалъи бугила 500 сонил нух, цо пардавалъулха. Гьеле 70 000 гьеб пардавги биххун, гьебги бахун авараг анила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гъобги биххун, гъобги гъов жинца рахараб мехалъ, гьанчо гъове щвезегӀан киса-кирего, аварагасда киса-кирего малаикзаби рихьула, жеде-жедер гӀибадаталда Аллагьас таралха. Гьел пардавалго рахун жив довехун араб мехалъ, уже жинда чувствовать гьабичӀила щибниги жо, ай гъоба гьечӀванила щибго жоха. Малаикзабиги щибго жо гьечӀванила гъоба. Гьеб мехалъ гъоб цо живго хутӀиялъул асар бачӀана тӀаде, цо живго хутӀарав чи вукӀунарищха вокьараб бакӀалъ? Цинги гъоб жоялъул асар бачӀана жинде тӀаде гьеб мехалъ, чувствовать гьабуна жиндаха. Гьеб мехалъ цо ахӀулеб гьаракь рагӀана жинда Абу Бакар асхӀабасул мацӀалда, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Мун чӀа, бугила гьаркьица ахӀула, дур БетӀергьан Аллагьас как бала бугила. Цинги жив жинца пикруялде башвана гьелъул, гьанив Абу Бакар асхӀабасул гьаракь букӀин, Абу Бакар асхӀаб кин гьанив рес вукӀе вукӀине, гьединго Аллагьас как кин балеб? Кинабниги жоялде хӀажатав гьечӀев Аллагь, Аллагьас как кин балеб? Жиндего суал кьола вукӀана жив, жинда цеве гьаниве Абу Бакар асхӀабги кин вачӀине кколев, ккезе кколевха. Цинги гьеб ахӀи, доба тӀасан букӀинарищха, цинги цӀидасан ахӀана гъосде. Гьагъадин пикру гьабулев вукӀиндал, мун гӀагарлъейила, гьаб кинабниги халкъалдаса хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги мун гӀагарлъейила, я АхӀмад, мун гӀагарлъейила, я МухӀаммад. БетӀергьан Аллагь жинде гӀагарлъанила, жив, ай жиндаги БетӀергьан Аллагьасдаги, гьедигӀанги гӀагарлъана жив БетӀергьан Аллагьасе, Аллагьас Къуръаналда абухъе, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, гьалъул хӀакъалъулъ бицунеб Аллагьас. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀагарлъана Аллагьасде, فتدلى, дагьавги гӀагарлъана. Аллагьасдаги аварагасдаги гьоркьоб букӀинчӀо чӀорутӀалдаги, чӀоралдаги гьоркьоб щиб расстояние букӀунеб, гьагъадинги аскӀов гӀагарлъанаха. Ну, гьаб гӀагарлъи, диналъул вацал, бакӀалъул, нилъеда ракӀалде кколеб бакӀалъул, чи чиясе гӀагарлъулеб гӀадин гӀагарлъи гуроха. Гьаб буго хиралъиялъул гӀагарлъила абулеб, жиндир цинги бакӀ гьечӀеб, рахъ гьечӀеб. Щайгурелъул БетӀергьан Аллагь гӀицӀав вуго гьаб махлукъаталде, гьаб нилъеда хасабщинаб жоялдасаха. Гьаб гӀагарлъи нилъеца гьаниб киса-киб бачӀун жо буго нилъеда бичӀчӀине. Гьаниб гӀагарлъила абураб жо буго, ай авараг кӀодо гьавиялъул хиралъиялъул гӀагарлъиха. Гьединан гӀагарлъана БетӀергьан Аллагьасде авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьенивха. Гьелъ аварагасул хаслабадаса буго. Аварагасул хаслабадаса бицунеб буго, авараг хас гьавуна Исраалдалъун, Маккаялдаса Иерусалималде вачиналдалъун, гьенир жанир рихьаралщинал жоялдалъунги. Гьелъ гъунухъа гъура рихьарал. Зобалги рихъун, анкьабго зобалги рихъун тӀаде вахиналдалъун, гьелдасаги жеги тӀаде вахиналдалъун, БетӀергьан Аллагьго дандчӀваялдалъун, БетӀергьан Аллагьасда гӀагарлъиялдалъун, гьединго аварагас хас гьавуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг, жинца жиндир хӀатӀаца мерхьиналдалъун гьеб бакӀал, я цогӀаги Аллагьас витӀарав аварагас мерхьичӀеб, я цогӀаги Аллагьасе гӀагарав малаикас мерхьичӀеб. Нилъеца абураб бакӀалха. Аллагьги аварагги, тӀокӀаб щибниги малаикзабиги цогӀаги щвечӀеб бакӀха. Гьелдалъун хаслъана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламха. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинде цӀеханила БетӀергьан Аллагьас. Суалал кьуна жинде БетӀергьан Аллагьас, жинда кӀвечӀила жаваб кьезе гьезие. БетӀергьан Аллагьас жинго квер лъунила жиндир кӀиябго плечоялда гьоркьобха, بلا تكييف ولا تحديد, гьаб кверилан ругел, диналъул вацал, нилъеда представить гьабулеб квер гуро. Цинги черх гьечӀеб, гӀадамасда релълъенчӀеб, Аллагьасда гурони лъаларелъул магӀна, кверилан абуралъул магӀнаха. Гьанже нилъее хӀадисалда рачӀунха. Жинца аварагас абулеб буго, представить гьабизе кӀолареб куцалдаха. Лъуна авараг, лъунила, ай, Гьалъеца магӀна буго Аллагьасул къудраталъул квер. Къудраталъул, Аллагьасул хӀалкӀуялъул квер. Лъунила жиндацин гемехаца кӀиябго жиндир плечоялда гьоркьоб цӀорой лъанила, чувствовать гьабунилаха. Гьебмехаца БетӀергьан Аллагьас жинде малъанила, жинде кьунила авалиназулги ахириназулги гӀелмаби, жинде малъанила батӀа-батӀаял гӀелмаби Аллагьас, жинде цо гӀелму малъанила Аллагьас, жиндаса къотӀиги босанила Аллагьас гьел рахчизе, гӀадамасе гьеб гӀелму бицунгутӀизе. Цоги гӀелму малъанила Аллагьас жинде, щайгурелъул рахчи жинда гурони цоги чиясул рахчизе кӀоларо рукӀиналъ. Цо гӀелму малъанила, Аллагьас жинде ихтияр кьунила, дуе бокьани малъе, бокьани малъичӀун те. Цоги гӀелму малъанила, жинде амруги гьабунила гьеб умматалъухъе щвезабизе. Гьединан лъабго батӀа гьеб гӀелму малъанила жинде Аллагьас гьеб бакӀалъха. Хадуб абулаго, Аллагьас аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинцацинги абуна, БетӀергьан Аллагь, гъол пардавалги къотӀун жив вачӀараб мехаца, гъоле гъоб живго хутӀи, жинда гъоб чувствовать гьабураб мехаца жинда рагӀанила гьаракь ахӀулеб Абу Бакр асхӀабасул мацӀалда. Жиндеги гьадилан абунила, чӀайила, дур БетӀергьанас как балев вугила. Гьеб кӀиябго жоялдаса жив гӀажаиблъанила, жинда цеве гьанив Абу Бакарда кканалаги кканила жинда ракӀалде, гьаниве гьединго кинабниги жоялдаса хӀажатав гьечӀев, кинабниги жо жинца бижарав БетӀергьан Аллагьасги щила как балевлаги жинда ракӀалде кканила. БетӀергьан Аллагьас абулеб буцинги жив кинабниги жоялде хӀажатав гьечӀев вуго, жинца бижарабго кинабго жо, жиндир какилал ругила, жинца абулила: «СубхӀани, субхӀани», жив вацӀцӀадав вуго, кинабниги жинде гӀунтӀизабулебщинаб нукъсанлъабаздаса, БетӀергьан Аллагь жиндаго абулеб жоха. «Сабакъат рахӀмати гъадаби», жиндир рахӀмат цебе ккола жиндир ццин бахъиналдаса. Ай, жиндир ццин бахъи свинабула жиндир рахӀматалъ. Гьедилан абула жинца. Гьеб бугила жиндир как, гьеб бугила жинца как баларалъул магӀнаха, абунила Аллагьас аварагасде. Гьеб как жиндир бугила, я Бичасул аварагила, абуна Аллагьас, дуеги дур умматалъеги рахӀмат. Гьанже дур гьалмагъ, дур гьалмагъасул иш, ай, Абу Бакр асхӀабасулха, дуда гъоба гьаракь рагӀараб. Дур вац Муса, гьесул рекӀел гъеб букӀанила Муса аварагасулха гӀансаялде. Жинде бокьараб мехаца Муса авараггун кӀалъазе, гъоб ТӀурусаналде тӀаде Аллагьасги ахӀун, Аллагь Муса авараггун кӀалъараб мехаца доба, Къуръаналда абулаго Аллагьас Муса аварагасдехун абураб хитӀабха, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Ва ма тилка бияминика, я Муса?» Гьеб дур кваранаб квералъухъ бугеб жо щибила, я Муса? ЦӀеханила жинца Муса аварагасде. «Къала гьия гӀасая». Муса аварагас абун, гьеб жиндир гӀанса букӀила, тӀил букӀила. Гьеб гӀансаялъул бицун гьев машгъуллъанила гъоб гьайбаталдасаха. Гьанже гъоб гьайбат буха, цо чи хӀурмат, цо бокьараб хӀурмат гьабиялъул хӀинкъиха. Цо гъоле гъолдаса гъолъ машгъул гьавунила гъолде цо рекӀел гъеялъха. Гьеб кьун гъосе рекӀел гъеялъе. Цо жуго хутӀиг жуги гъосда лъангутӀизе Муса аварагасдаха. Мунги гьединго, я МухӀаммадила, дур рекӀел гъей дур гьалмагъасе Абу Бакр асхӀабасе бугеб мехаца, дуда гьеб бакӀалъ гъов цо мунго хутӀиги дуда лъараб мехаца, чувствовать гьабураб мехацаха, жинца вижанила малаик гьев Абу Бакр асхӀабасул сураталда, гьесул мацӀалда ахӀизе. Гьеле дур гъоло жуго хутӀиялъул асар дулъа ине. Гьеб бугила гьелъул хӀикмат, гьев Абу Бакр асхӀаб дудаса гьенив цевеккун гурила, жинца гьедин малаик вижанила гьенивха. Хадубги абулаго, хадуб абулаго абунила Аллагьас аварагасе: «Я МухӀаммад, гъов Жабраил малаикасул хӀажат дуда кӀочонищила, оба дуде Жабраил малаикас гьарароха». Цинги жинца абунила: «БетӀергьан Аллагь, дуда лъалилаха лъикӀ Жабраил малаикас щиб жинде гьарарабали». Аллагьас абуна: «Я МухӀаммад, жинца гьесул дугӀаялъе, гьесул гьариялъе жаваб гьабуна. Амма гьесул гьеб куркьуда тӀасан, сиратал тӀад лъураб куркьуда тӀасан ине руго мун вокьарав, дуда нахърилълъарал чагӀи дур умматалдаса. Мун вокьарав, дуда нахърилълъарал чагӀи, дуда иман лъун дуда нахърилълъарал чагӀи ине руго гьесул куркьуда тӀасан, сиратал тӀад ругелха». Гьединан абунила БетӀергьан Аллагьас аварагасде. Цоги риваяталда абулаго, Аварагасда Аллагь вихьараб мехалъ, авараг суждаялда речӀчӀанила. Аварагас абулаго цинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьенибги жинде вахӀю гьабунила, гӀемерал аяталха вахӀю гьабуна БетӀергьан Аллагьасха. Гьенир имам СагӀалибияс, имам Къушайриясги бицунеб буго гьеб бакӀалъ аварагасде вахӀю гьабурадаса бугила, рагӀабадаса бугила, гьадинал рагӀабиги, гьенир Аллагьас вахӀю гьабунила аварагасде, гьаб алжан хӀарамаб буго кинавниги аварагзабазе мун гьениве лъугьунелде, я МухӀаммад, цин мун лъугьунев вуго алжаналъуве. Гьединго цоги умматазе хӀарамаб буго алжан, дур уммат гьенибе лъугьунелде. Гьединан цоги имам Къушайрияс абуго, гьединго гьениб вахӀю гьабуна аварагасде, жинца мун хас гьавуна, гъоб Кавсаралдаса чвахулеб гъоб хӀавуз кьеялдалъун ха, гъоб лъин, гъоб Кавсаралъул лъин сверулеб бакӀал, гъоб алжаналде жанире лъугьунелде сират бахараб мехалъ бугеб аварагасде кьураб гъоб хӀавуз ха, гъоб кьеялдалъун жинца мун хас гьавуна. Кинабниги алжаналде унеб агьлу, гьел дур гьалбал руго лъедалъун. Ай, алжаналде унеб агьлу кинабниги алжаналъул агьлуялъе кӀолаха гьагъаб лъин. Гьеле дуца гьабизе буго кинабниги алжаналъул агьлуялъе гьоболлъи гьеле лъедалъунха. Гьединан абула, Аллагьас аварагас гьениб вахӀюялдаса бугилаха. Гьеб бакӀалъ цинги абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, БетӀергьан Аллагьас фарзлъун жинда тӀад лъуна 50 как, ай, суткида жаниб базе. 50 как. Гьанчи гьеб бакӀалъа 50 какги лъун гьединго цогиги аяталги руго, батӀа-батӀал аяталги БетӀергьан Аллагьас гьенир аварагасе вахӀю гьабураб Суратул ДухӀаялдаса руго, гьаб Алам нашрахӀ нилъеца цӀалун гьениса цо-цо аятал руго, Аллагьас гьенир аварагасе вахӀю гьабурабха. Гьениса гъоб щибги гьабун, Аллагьас гьеб какги тӀадкъан, рещтӀанила гӀодоре, Муса аварагасухъе щванила. Анлъабилеб зобалдеха, анлъабилеб зобалда Муса аварагасухъе. Цоги риваяталда абулаго, гъов васа уже цинги Аллагьасдаса жив вачӀинаго, гьел накӀкӀалги, жинда гъоб бихьараб гьуниб гӀадаб накӀкӀалги гъов тӀагӀанила, анила, жив Сидратул Мунтагьаялде щвараб мехалъ. Гьеб бугилаха жинца Жабраил малаик тун вукӀараб бакӀалха. Гьеб бакӀалъ цинги гъов Жабраил малаик Сидратул Мунтагьаялде дандчӀвараб мехалъ, Жабраил малаик жиндир квер ккунила, живги вачун хех гьабун, рещтӀине гӀамал гьабунила Жабраил малаикас. Гьединан щванила Ибрагьим аварагасухъе анкьабилеб зобалдаха. Ибрагьим аварагас щибниги жо абичӀила жинде. Хадув Муса аварагасухъе щванила, Муса аварагасухъе гьеб бакӀалъе щвараб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, гъос абулаго, Муса аварагас абунила, дудаги дур умматалдаги БетӀергьан Аллагьас фарзлъун тӀад щибила лъураб, дуда щибила амру гьабураб. Аварагас абуго 50 как гьабунила. Мусаца абулаго, нахъвуса, гьаре БетӀергьан Аллагьасе бигьа гьабе. Гьеб дур умматалда гьеб кӀвезе гьечӀо базе 50 как къода жаниб. Жинца жиндирго къавм Бану Исраилазулги хӀал бихьана. ХӀал бихьана. КӀвечӀила. Цоги риваяталда абулаго, имам Бухарис бицараб риваяталда абулаго, дур умматалда кӀвезе гьечӀо 50 как базе суткида жаниб, жинцаги абулаго Муса аварагас, Аллагьас гьаги хӀал бихьана, дуда цере рукӀарал гӀадамазул жиндир къавмалъулха. Цинги хӀал бихьана, кутакалда цӀакъги бахъана гъоз гьабизе. ГьабичӀила гъоз, а гъозда тӀад лъураб жо букӀанила цебе Бану Исраилалда кӀиго как. Радалги къасиги балеб, кӀи-кӀи ракагӀаталъул какха. Гьебцин абулаго Муса аварагасха, гьебцин гьез бачӀила. Гьезда жидеда берцинаб базаралде кӀвечӀилевха, захӀмалъан гъозул. Гьеб кӀиго как радалги къасиги балебха. Мунагь хъусайила. Абунила, дурго умматалъе бигьалъи гьабунха. Хадуб абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив нахъвуссанила. Нахъвуссанила, гъодиланго Сидратул Мунтагьаялдеги щун, гъобго гъоб накӀкӀазулъе жив тӀерхьанила, гъов витӀанила, гьадиланго цинги БетӀергьан Аллагьасда аскӀове щванилаха, жинцаги абуна цинги: «Я Рабби, жиндир умматалъе бигьалъи гьабе». Аллагьас тӀаса рехана щуго как. Нахъвуссана тӀад Мусахъе, анлъаб зобалде абула гьадин щуго как тӀаса босанилаха. Гьебги кӀвезе гьечӀо дур умматалда, нахъвуссайила абуна Мусаца. Гьарейила. Хадуб абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив гьагъадиланги абун, Аллагьасухъе нахъе ун, Муса аварагасухъе нахъе рещтӀун, гъос тӀидаса нахъе витӀун, гьагъадилан Мусадаги Аллагьасдаги гьоркьов гьадиланги абун хьваданила, БетӀергьан Аллагьас жинде абизегӀан: «Я МухӀаммад, щуго как дур умматалда буго суткида жаниб базе, тӀадаб, Щибаб какалъухъ 10 как баранасеб кириги буго. Ай гьагъаб тӀоцебе лъураб, фарзлъун гьабураб 50 какалъул хири буго, хиралъи буго. Гьединго Аллагьас абунила, щив чи вугониги жинда ракӀалде ккараб лъикӀаб гӀамал гьабизе, гьеб гӀамал гьабунги гъосухъан битлъинчӀеб ракӀалде ккараб, гьагъаб ракӀалде лъикӀаб гӀамал ккеялъги гьелъухъе жинцасе лъикӀаб гӀамал хъвазе бугила. Гьес гьеб лъикӀаб гӀамал гьабуни, жинца гьеб 10-деги бахинабизе бугила. Квешаб гӀамал гьабизе ракӀалде ккарав чи гьес гьеб гьабичӀогун тани, жинца гьесие лъикӀаб гӀамал хъвазе бугила, гьеб квешаб гӀамал гьабуни, цо квешаб гӀамал хъвазе бугила. Гъоб 10 лъикӀаб гӀамал хъвалеб гьадин 10 хъвазе гьечӀила. Гьебги абула жинда Аллагьас гьенибха. Хадуб аварагас абуго жо рещтӀана, Мусахъе щванила, бицана Муса аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьебмехалъ абуна тӀадвуссайила, гьарила БетӀергьан Аллагьасе тӀаса бахъе щугодагиха. Жинца абунила цинги Мусаде, жив Аллагьасухъе тӀадвуссана, жив гьесухъа нечезегӀан, жив гьанже уже нечолел тӀадвуссине БетӀергьан Аллагьасухъеха. Гьединан тӀад лъуна нилъедаги, аварагасдаги, нилъедаги гьеб гьадинан 50 вукӀараб, цинги щуйде рещтӀинаб нуха гьел какал. Цоги риваяталда абулаго, Ибну ГӀумаридасан, радияллагьу тагӀала гӀангьума, гъоб тӀоцебесан гьединго Аллагьас тӀад лъураб букӀана 50 какги щуголде рещтӀинабулаха. Черх хуллъараб мехаца, фаризаяб черх чури тӀаде чиясе ккараб мехаца, анкьго нухалъ чуризе кколаанила черх тӀоцебесанха. Гьединго гъоб кӀущ тӀаде, ай нажас тӀаде бахараб ретӀел, гьебги анкьго нухалъ чуризе кколаан, гьебги букӀана тӀад абун. Гьединанго аварагас гьаранила Аллагьасде бигьа гьабин абун, гьеле гьеб какги щуго гьабунила, черх чуриги, фарзаяб черх чуриги цо-цо чури гӀолеблъун гьабунила, гьединго нажасалдаса ретӀелги цо-цо чури гӀолеблъун гьабунила. Абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадуб, гьениса уже рещтӀун хадусан, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, бицунебго жинда аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жужахӀги бихьизабуна, гьениса рещтӀун хадусангиха. Гьениб бугоана БетӀергьан Аллагьас гъоб ццин бахъин, гъоб жужахӀалъул агьлуялде. Гьенире гьеб ганчӀал, цинги мах жо рехани, гьеб Аллагьасул ццин бахъин гьениб бугеб, гьелъ гьел кванан тӀагӀинарилаха. Гьединаб цинги Аллагьасул ццин бахъин бугоанила гьеб жужахӀалъул агьлуялдаха. Гьенир жужахӀалъул агьлуялда ругоанила цинги гьагъаб балкан кваналел гӀадамал. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьав щавила Жибрил, Жабраил малаикас абуна, гьел ругила гӀадамазул гьан кваналел чагӀи. Ай, гъибат гьабулел чагӀи. Гьелъеца цебе бицана, ракьалда тӀад, гъоб Маккаласа Иерусалималде инагоги аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рихьизаруна гьазул хӀал. Зобалалде вахараб мехалъ абулебго гьаниб добаги бихьизабуна аварагасда хӀалха. Гьаб именно гъибат гьабулел чагӀазул гьаниб цӀидасанги бихьизабунила. Гьанже гьаб хадубги абулебго имаму ХӀалабияс, гьанже балагьила хӀикматалъухъ, именно гьаб гъибат гьаби лъабго бакӀалъ бихьизабелъул. Цоги чӀахӀи-чӀахӀи мунагьал гьадин лъабго рихьизарачӀила, рихьизаруха цоги мунагьал, гьал лъабцӀул рихьизараб хӀикмат гьеб бугила, цо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рагӀа-ракьанде щун нилъер умматалда бичӀчӀинабула гьеб жо нилъ рикӀкӀалъизе, гьеб гъибаталса гьеб гӀемер нилъер кколеб жо гьеб букӀингиха, лъабцӀул рихьизабула аварагас гьебха. Гьаб дунявияб зобалалда добаги бихьизабуна, ракьалдаги бихьизабуна, МигӀраж, Исраалъ Иерусалималде инаго гьаниб доваса вачӀинагоги бихьизабунила. Гьенив гьединго вихьанила гьеб жужахӀалъул аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бащдаб къаркъала багӀарав, бил багӀарав, бащдаб къаркъала хъахӀилав чигиха. Гьав щивила Жибрилда абида, Жабраил малаикас абуна, гъов СалихӀ аварагасул букӀараб варани хурав чи вукӀила гьав, гъов жужахӀалъулха. Гьевги вихьизавунила гьенив. Цогиги, Анас асхӀабас бицунебго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, аварагас абунила, жив гьеб МигӀражалде вачараб мехалъ, гӀаршалда гъоркь жинда бихьанила 70 шагьар, 70 шагьарха. Гьеб щибаб шагьар бугоанила, гьале гьаб нужер дуниял, гьаб нилъер дуниялха. Гьеле гьеб 70, гьеб нилъер кинабго планета дуниялха, гьебдаса 70 нухалъ кӀудияб цо шагьарха. Гьеб бихьизабуна гьенир, гьенир ругоанила малаикзаби БетӀергьан Аллагьасе тасбихӀ гьабулел. Гьезги бугоанила абула тасбихӀалда жаниб, БетӀергьан Аллагь, дуца чуре мунагьал рузманалде вачӀунев чиясул. БетӀергьан Аллагь, дуца чуре мунагьал гьеб рузман къо чодолев чиясул. Гьениб гьаб щиб гьабулаха, гьеб бакӀалъ дугӀа гьабула. Гьединго аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вихьула гьев Малик, малаик, гъоб жужахӀ цӀунулев малаик. Гьев вугоанила гъоб букӀараб гьумералъул, гьимизеги гьимуларевха. Цинги цо ццин бахъин гьурмада лъалеб, гьединаб сипаталъул вугоанила гьев. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас салам кьола гьесие. Цинги уже аварагасда гьоркьоб жужахӀ къала гьаб бакӀалъ. Цоги риваяталда абулаго, гъоб Малик малаик вихьараб мехалъ цо аварагас, цо гъодилан цо гьимуларев, цо ццин бахъараб гьумергун вихьизе, цо аварагасул рекӀелъе хӀинкъи ккунгутӀизе, гъо авараг вихьарабго живго Малик малаикас кьунила салам аварагасехъа. Гъосулъе гъоб хӀинкъи бачӀунгутӀизеха. Гьенив гьанчи доб МигӀражалде вахараб мехалъ, хириял диналъул вацал, берада, макьилъ гуреб, жиндир берада Аллагьги вихьана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, гӀемерисел гӀалимзабаца, гӀемерисел асхӀабзабаца, гӀемерисел табигӀинаца, гӀемерисел гӀалимзабаца абулаго, жиндир, нилъеда хала, гьанир гьал берадаха, гьаб нилъер бетӀералдаги берада аварагасда Аллагь вихьана. Гьаб хаслъи нилъер аварагасда гурин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гурин кьураб жоги гуро БетӀергьан Аллагьасха. Гьеб буго гӀемерисел гӀалимзабаца абулебха, вихьана БетӀергьан Аллагьас, БетӀергьан Аллагь нилъер аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаха. Гьелъул гӀемерал хилафал ругонила, общий гӀемерисел гӀалимзабаца вихьана буго, цоги гӀалимзабаца абулел руго макьилъ букӀанила. Гьанже вообще-го нилъеца бицана гьебго кьучӀаб, нилъецаго бицараб гьабги, гьеле гьедиланго черхалъ зодиве ана авараг. Жиндирго черхалдалъун, макьилъ гуреб, рухӀ гуреб. Цо-цо гӀалимзабаца рухӀалъ гьабунила Исра МигӀраж. Нилъеца бицанха, рухӀалъги 30 нухалъаги, цо-цо абулаго 34 нухалъаги гьабуна рухӀалъ Исраги МигӀражги аварагас. Гьале гьаб именно лагьун нилъее Къуръаналда рехсараб гьаб бугила черхалъ аварагас гьабураб Исраги МигӀражгиха. Гьенив БетӀергьан Аллагьги жиндир берада вихьанила аварагасдаха, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда. Вихьанилаха. Гьанчи гьениса вачӀанаха. Цогиги нилъеца началалдаги бицун букӀараб. Цо-цо гӀалимзабаца абулеб букӀана, Исра Маккаялдаса Иерусалималде инха. Гьеб цо сордоялъ букӀанила. Хадусан зодие вахин цоги сордоялъ букӀанила. Нилъеца цебе бицун букӀана, гьабги гьадинго гӀемерисел гӀалимзабаца абулаго цо сордоялда жаниб букӀана кӀиябго. Маккаялдаса Иерусалималдеги ана, Иерусалималдаса зодивеги ана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъеца доб бицараб цинги ва къурайшиязда аварагас бицараб мехалъ, ва къурайшияз тӀадрелъанхъиги, ва доказать гьабила чӀейги, общий нилъеца цинги гӀемерисел гӀалимзабазда нахъе лъун гьеб баккула, гьадаб уже МигӀражалда зодиве аварагги вахун вачӀун, хадур Маккаялда щвараб мехалъ, ой Умму Гьани гъолъиеги бицун ккараб къисабиха. Гьебги гӀемерисел гӀалимзабаца кӀиябго цо сордоялда жаниб букӀанила абула бугоха. Гьениса вачӀана авараг, гьеб щибги гьабун, гьеб сордоялъго нахъе кӀиябго къоялъул къаде. Гьанчи гъоб гьадаве Сидратул Мунтагьалде, гьеб бакӀалъа уже дальше абулаго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоркье уже ракьалде тӀаде дове нилъеца абунаха, болъабада анила. Болъабада анила Байтул-Мукъаддасалдасаха, болъабада анила, болъабиги Аллагьас гъосие раккизабун аварагасе 10 болъо. Гьанчи уже нахъе Сидратул Мунтагьалдаса абулаго буракъалда вачӀанила дуниялалде тӀадеха, гьанив ва буракъалда вачӀанила. Ну, цоги риваят букӀана, доб Сидратул Мунтагьалде щвезегӀан буракъалда анила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьенисан гьенив вачӀана гьаниве кӀиабилеб къоялъ къаде. Фарзлъун лъун бугелъул как тӀад. Гьаб уже къаси тӀад лъуна нилъер аварагасдаги умматалдаги гьаб щуябго как, гьаб къасиялъул хадуб бачӀун радакьа мех как байчӀо. Къаде вачӀана Жабраил малаик, гӀалайгьиссалам, вачӀинеги вачӀун амру гьабуна. Гьабуна Жабраил малаикас, ахӀанила асхӀабзабаздаги, аварагас жамагӀатгун как базе бугила. Цеве чӀанила Жабраил малаик. Аварагасухъун вихьулев вукӀунарелъулха, Жабраил малаикас цинги малъанилаха. Малъанила кинабго жо, ай, аварагасе малъула Жабраил малаик вукӀанила. Авараг вукӀана асхӀабзабазде малъула. Гьадила малъизеги малъун, цеве бичӀчӀун как бала Жабраил малаик, гъосда хадув авараг, гъосда, аварагасда хадув асхӀабзаби. Гьадилан банила къаде как, ункъо ракагӀатха, гьадинго нилъецаго тӀатун алхӀамги цӀаличӀогун, гьадиланго банила бакъани как, цинги гъудиланго тӀатун алхӀамги цӀаличӀогун тӀоцебесеб кӀиябго ракагӀаталдаха, макьачӀул какги банила гьагъадиланго Жабраил малаикгун цадахъ, гьагъаб уже тӀатун алхӀамги цӀалун. Гъудиланго цеве малъула Жабраил малаик, гъоса нахъвилълъун авараг, гъоса нахъвилълъун асхӀабзабиха. Гьагъадиланго боголил какги гьагъадиланги малъанилаха. Как базе, цинги гьаниб ахӀана, къамат жо гьабиги, как ахӀиги букӀинчӀолъа, просто ахӀана гьаниб асхӀабзабаде жамагӀатгун как базе бугила. А уже къамат гьаби нилъеца гьанчи гьабулеб гӀадин, как бай, гьеб нилъее хадуб бачӀина, уже аварагас гьижра гьабун Мадиналде авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, ара мехалъ букӀараб жо буго гьеб ужеха. Гьеле бугоха общий Исраалъулги МигӀражалъулги аварагасул ккараб, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул. Нилъер гьеб ккана хадуб уже аварагас нилъеца бицунеб гьабсудасда цоги-цоги къабилабазе, гӀарабазул къабилабазе аварагас гъозухъе ин гъов жуго цӀунизе, гьаб диналъе кумек гьабизе авараг уже хьвадиха. Гьелъулги кӀудияб тема буго уже, гьеб буго уже гьижра гьабилалде цере рукӀарал жо гӀемерисел, гьелъул бицина хадуца. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.